Tiprasha amsayo habi habishini mani fandok telang jagi tongo UNGC bai. UNGC bishikolog romai Tipra hasini habishini mani fan telang thanibo Tiprasha amsay denar jagi tonika obahay koksha chamung lukuroni haino hai. Tekrungsha West Jarul Basai Musrai Kamiwo UNGC no shedawe laharka sulakya amsani lukuro kok unka. UNGC ni malkung thanglashu khlaima bai lahar deraka tabo watui jora watui mol harpek porpek chawe thanglashu khlaitege angi tokha. Obahay jora wo amsani lukuro shaltam lobe lahar kasudai UNGC ni tangthang rokbai manini bagi nashinglaja. Kok reza phainai malai phinai phiaba phaya. Asak simiya ajubo lama snamrani bagi bo kok reza tutui washego mane phalaya amsani lukurok bai pathago khadujak lukurok khom selakya. Gabadini simi agotara thangma musrai kami amsani jolojak lukurok UNGC ni khungchibri malkhong kasui tonglakya pate mana tui thungbu bare shawi khnarma khainedi kami amsani lukurok ni khungtinya ini nano tamni bagai lama ka sunan nangka tung tini o lama ka suma ni ke karan tongo o lama borok khayo thango lama snamna na ya sengam ni bagai bongno oro kesari ne gari bodo khaine laiya khaine o lama no bongno seng snamui kelang thani bos ka ke kelang thani lama ka hangko no lai sudi ni seng hai khai a so borok dead ruan phaya dead ruan time ruan asu khai ni sai kelang thango phaya seng oro saya ni khlai ko busu joti borok khai ni asu ko thumai to baya o jaga top se to borok khai ni nai ko ta point se senga ke na singma to ngayo borok o lama simi sinam kelang thang senga bi sim sinai jeng kun nai no norok sabno na singi tongoro moan sin officer ung nai sing tong ke borok kok dere ma to khanang no phainai hai ka ba phainya ni saja geng no seng or nai singa tong bai bidu rok beong borok tui phainya ko o lama bo thangman lama omong mo sari kami lama thangma yango ka gabudi thangma lama yango ka agartala thangma lama yang musrai lama na hingga o musrai lama tabse poyonto bisi besoro munya musrai parawa wani sisolito চলি খাবলে 20 বছর 92 বছর নি কাকা tabse poyonto lama sanamai reja genong thani sanamai ya borok thango payo apni laisi tongo to borok lama sanamnam borok chesa naya hingga tabo norok jodi se nong no lama ri hangke nong nahar mungta mungnai जों बेबां बं न फिरगनाय ta tai khlairia ta lairia ta thangria Ura tuteli wanci offline tini se borok thangai tong men abon bo जों rohya yang tonglai rong bo जों rong ko sita ya yang bisingo tabo wani sin khlaimani gari thangjak haike ba tongui tong haida tini sek poyonto salbosro munya norok lang o laharo ka sui tong ha tin ka so ga tin bai saltam saya ning khlainai जों kun phan saya ning khlainai जों ora haja sukai dong au manam bagani nini sinemu kisar de ani bumu sunalata musrai para angke omo hase kuchini lama hamia tiro himi maya ko ya seng oro lama ka sumani noko saltam kha nge bong no seng sahamani borok bo niko phayan ka mia ko phayan ka niko puya hangka duja somaya abon pore hangka sakya phayan hangka nga haki phaya ka seng oro nasina ka sara sakya punya nasila kha nga nasimang ka seng noko thangka apruto jika seng noko thangnya borong pasa somanya borok pulis ro ke wansi kise kotor phaya po nga seng noko thang pake nga selaran ko ka tamnang sengnya borok po kenate bereng ta tu nang ya no sala kimi ko tin ja jona phaji hnya borok sapu